Good morning! Good morning, bibi ko! Sayo kay ka nagmata no? Oh, ikaw tigpo kasi mo papa. Kadlawon. Katigpo kasi mo papa kay dugay mo mata. Ha? Imo nang utotan yang naong. Kiyat. Utotan mo na yang naong kadabon. Uy. Kiyat mo tani. Tagan bi tagan. Jogging bi. Tagan. Christian.